Wihiorio uyu ni gwatetia kiama kia Jubilee maigirire naguo kiharo-ini gia kiuteti mwena wa Molo thiini wa kaunti ya Nakuru. Rwimbo rwao ruri rwa ubigwa ciama njeru undu umwe na uteti wa githurano kia mwaka wa 2022. Amwe atongoria magikinyereria murugamo wao wa gukinyukithania ikinya gwa ikinya na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na kuhurutira kioneki giake gigukayukio hotani hinde ya githurano twerekeire kia mwaka wa 2022 gituraini kia president. Igeria Ruto o uria twaugire tutikana tueke ate gikuyu ni andu aria maugaga na gwakinya hingo iyo mugacenjia meciri. Tuwezi kuwa na mtu anakuja kuletagia sisi agenda moja ya mpango yake. The people of the Republic of Kenya will stand with you in the next election. Murugamo uria utanayukio ni atongoria othe amwe makimwira no makehariria guthithinira giturwa giki guku nake mwandiki munene wa kiama gia Kotu Francis Atwoli agitumania kioneki gikio na makeria hindi ya ndumiriri yake kanitha-ini wa St. Stephen CK guku kaunti ya Nairobi. Usingoje kiti ati kwa sababu uliambiwa tafuta. Uruta nguo ni gwithamba. Tafuta kiti itapatikana ukitafuta. Ukikosa kupatikana, ikikosa kutafuta ndugu yangu jipange. Everybody is praying for this country and we must get it right. Sio lazima Ruto aongoze. Kama kutakuwa na mtu bora kuzidi Ruto, huyo tutamuunga mkono. Nayo ndeto egie kiama kia Jubilee odume na mufango wa kuriukia kiama gia TNA atongoria ya mumwe na maya makuga. Tumesikia wengine wameanza kuanza chama zao za ukabila. We know kuleta Jubilee pamoja vyama 14 vilikuwa dissolved. I hear my friend Kuria has a party, but I can tell him he should abandon it and come and fight for Jubilee ticket within Jubilee party. Tuwezi kukubali nituletewe fitina ya vyama zingine. Miarieno ikirekerio amwe atongoria makoretwo na mufango wa kumba weru kiama gia TNA na gukiheritwa rieru ukirikana mufango uyu ukoretwo gitwarithio na mbere ni atongoria matiganite aria matakoretwo makiganira na utongoria wa kiama kia Jubilee. Atumpigie makofi. Kugina kuo muhau wa kieleweke uma kanitha-ini umwe guku kaunti ya Nairobi ndumiriri yao nene ari kuhurana na ungumania.